Hepinize merhaba arkadaşlar. Gelsin açıldım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Futbol serbest vuruş oynamaya da başlayalım. Bu kaleci mal gibi oluyor. Bak şimdi nasıl yiyor. Lan oğlum ben bile tutarım ya. Bana eğitsene diyordu. Bak şimdi nasıl oynar olacak. Defans kim? Defans. Bak gördün mü illa şunu vuracağım. Bu oyunda kalsa nasıl vuruyor top? Hareket ederken şöyle yapıyor. Top hareket haline çeviriyorum bak. Direkt ya. Defansa vuruyorum kaleci nasıl tutuyor ya? Gol. Direkten sekti gidemez. Kaleci Neuer çıktı la. Yok sürüp tutamazsın ya. Sürüp var sadece. Gol. Taraftarlara baksana. Sarı şeyler kim görebilir mi? Öyle bekliyorlar. Put gibi. Burada nereden vuracağını neredeyiz? Ya bu ne biçim baraj? Aslında lazım direkt avuta gider. Bak şimdi barajdan atıyor. Tutabilirler ne biçim baraj? Avuta koymuşlar barajı. Doğru düz bir yere şey yapıyor. Bu arada servis vurursa kaleci yönlendiriyor kaptansa ya. Kaptan isim öyle. Ben ne bilmiyorum ya. Orada gitti. Kaleci kurtardı bunu da. Girmedi. Orta gitti. O top avuta gitmeye başladı. Kale şurada. He? Kaleci orada dokundu. 90'a şey yaptı. Sağ ol kale. Sesim gitmeye başladı lan. Az önce kalecinin duruş pozisyonu çok komik. Hop. Hop. Yemedi. Az daha yiyordu zaten. Allah Allah. Falsoyu da yememeye başladı artık. Böyle diyor. Yiyor. Demiyorum yemiyor. Bu kaleciyle benimle aramda ne var ki? 1-0 önde.
Az da yiyordu bak. Tutmasa da yiyordu. Güzel top önüne gitti ama ha, ne diyeceğimi anlayamadım. Bu niye mal titremiyor, işareti gösteriyor mal gibi. Mal gibi. Ya bu ne biçim baraj ya. Avuta koyuyor. Avuta doğru vuruyor. Doğru ikili barajı. Açıtmazsan zaten direkt avuta gidecek top. Az önceki ikisilik barajda. Oha ne? Şurası çok havaya geçiyor. Yemek. Neuer çıktı adam. Yemet. Kritik kurtarış yaptı ama az daha iyi. Kurtarırken sana vuruş pozisyonu bak. Savaşçı gibi duruyor. Yememeye başladı bu. Kaleciye bak hele. Ya avuta gidiyor top. Ya kaleci kurtarıyor ama. Gitti. Şu sarılar bari 90. Ay maşallah. Allah Allah. Ya Meral ne biçim falso. Ya bana düzgün ayarlasınız oyun bana. Kaleci voleybol mu oynuyor? Ama her şeyi yaptı ya yani. Voleybol oynuyor gibi yaptı ya. Maçta olsaydı devam ederdi bu arada. Bu maç olmadığı için oyun kurtarmış sayıyor. Bunda da devam ederdi mesela. Geriye geldi ya. Aha top buraya geldi. O da bir şut ya. Direkten sekti. Kaleci az önce geliyor. Kazı. Bugün Türkçe'yi unuttum herhalde ben. Kaleci az önce yediğin golde neden kurtarmış gibi duruyor ya. Duruşa bak duruşa. Sanki savaşa gidiyor. Nereye gidiyorsun la? Sen korner Allah Allah. Gol. Evet. Top kalecinin önüne dönmez misin? Ya kalecinin önüne
Dönüp durma. Mis. Kaleci ellerini niye açıyorsun sanki birine sarılıyormuşsun gibi. Sevgilinden mi ayrıldın? Ne oldu? Hala Squid Game ikinci sezonda Thanos gibi ellerini açıyor ya. Az farklı. Neyse bugünlük gidiyorum. Bay bay, görüşürüz. İyi geceler, akşamlar.